Nushana tonikiwa ya koda oni haya adudi ile kumizi ufu serikali tsayiyo bantu ndwanga shimanrenga o machana matsami au katula ngadodo ne namna ijodo he hamba byamba okainutsia hatu mwarizaya inutsia hatu na sina hoko mori ya huarizaya yoti haki ya ukaya mnduhazi yoti haki ya ukamnduhazi ado tulwa magari yedunga kampanya rombo kangufario notable mruka jitabuzahe notable mruka jitabuza notable zuka zunojulwa nechilana donc quand on notable et notabilité irejei namna ya kaya mtudo uja mwevura jao mwefanya lumo mwasojanza msifanye suhanzo waziwa hangu mdo farilwa ni wanutsa wala waregensi wa yangamiza mwefanya lumo ikao ngamjo moroni hanyu aramwezi ni hanyu kazi tumola kwa limu tusifanye shanga mzifanya au kaya wabadia taratibu tsazila wanzo mwangamizeni ndo jongamia kwezi inshallah yomi hadi nrenga kwezi ya hangu na mino wazi wa hapa washababi wa Komoro kabati mnasioni ujoliva frais d'inscription kabati mnasioni ujoliva frais ya upase examen kabati mbabi timbre fiscal ngarijo hisabu ya Komori walobonze ngarijo hisabu ya hadi mamjonji ya harmo mkataba ya hangu na mine serikali ya Faransa akainde shambasha hapa shambasha hatu nde Faransa amjonji ya harmo mkataba wa hangu na mine Faransa rifikirie emikataba ya hatu ne komo ya hao ne Komori ya maulizo akola de murifanya ini mrujo kange na familiahi ilo Komoro mwanzo ya jamjuliye hadi ekamuge na mwana mwanzo lolo ekamru hajange na tabu ziko hun mria hun familiahi wajuhu majala ule mru hana nafasi kwesi ebabiyo mamwe ngo myagia hangu na minanyu ukaya emana hizo hivi da ukaya yensi ya hatu litsanganya mirongozi mingi nensi ngabo maboto benji shaka bozingi yakola limuzi rekebeshi donc tu hada mnike sila mnike ezalavimu ilima uduni njia kwa mkataba wa sabuzi na minenzi ngabo voti zakola limuzi fanyo wangu voti katsumkinishi hena mnazambishi hao shaka jumkinishi hazi nyakati zijao no wajoka uja wazifanye kinaka huja ike hama swilaha wanzo mje mrumili wayo no yo haki ya hali akanyine muheza we Komori nyinde muyangalia yo haki ya ukamkendea mavoti shanga nzo zilekeziwa watijwa wafanye witi ijeke bala hama wo mjamu wa voti no kamtswa ndezunga zijua kwezi maswala rjoka uya pose Komori ngarjoka uzise mfaransa eze miliari nsanu na mbwe mashisho kwezi mwishie eze miliari nsanu za Faransa yazive ha Komori harmwe mahakume yabira puisque l'ambassadeur de France ya Zambajuzi eze miliari nsanu ya Faransa yazive ha Komori harmwe mahakume yabira yafanywa Henri kanzo maswala yao kwezi ya hunde jawabu izunga ngarjoza hisa kwezi banormeze voti ngabo makandida wajukanza warumie miliari ti milioni wajukanza warumie miliari kwezi mikrozinu zinzoban rabeza sabuzi ye president Komori ngarjo mshahara wa ye ma vice president ngarjo mishahara ya hao ye ma gouverneur ngarjo hao ye mishahara ya hao bandisamba ukwezi kabati mrulo Komori ekandu wale warmeze biashara ekandu wajifanyia oze hazi mrujo subuti yambekaya ngena hisabu ya miliari ya shikomori no zergo hizo no kabati kwezi ekanga u gouverneur ekanga u president ekanga u vice president hombo hundu miliari no nazo mro juzisia ni alanda baimandisamba
ngabonrika wajitayarisha ukari wajokanza wende arumavoti bari waona mapesa mengi ala la hakika kwezi bama Islamu mlobamu kamtafadhali mruye rijoda honi mruye ajifikiria yafikiria wana mruye afikiria mwisomru ni hortoka henda sons au kama udunga toka urejea ya riumba mruye ambeka wandu wana la hakika mapesa lawa ya hundunda ni jamunga muyajua wewe majawabu kwezi yodi mapesa hanyu kwezi ye mapesa hanyu mwakaula ni mrumiliwa mundiwa ze l'hôpitali mfanyi mundiwa yemenje wana hanyu wanzo some wahunde mafundi waangalie wanenge mapesa hao wa ya hamisi bandizamba ukwezi bo maisira mumlwarwele jumbadinu ngabwandu wa l'hôpital maarufu wajoka hufa au kima pesa kwa lazima rumiliwa yo ngabwandu wa karmezi ngabo walio wajoka za wa rumia mwezi voti bandizamba ukwezi bandizambao Mwenyezi Mungu wae na wavukishe bandizambao Mwenyezi Mungu na wavukishe ngabo wana wa Komori bandizambao ngabo walo Egypte bandizambao ngabo walo Nzwani wanzo wapashele majapawa wa wasudi maori ngabo walo Egypte bandizambao wanzo wapashe majapawa wa wasudi Espagne wa wasudi Greece wa wasudi ni hunu kamfikiru wana wao kwezi kamfikiru wana wao uwanyufanyeze nongo hizo waluzo mana hizo nongo hizo ngamwajua unyonsi kwezi ngamwajua ina mna hao wana hatu wafarmweze bahari hizo waluo sababu ya hazu na walune hizi sawa tukawareke shinsi ya hatu hizo kaza jumkinishi amishiru kangabu waluwa harmwe salimu wabila Gresi wasudi hunu wenji gano wabila ihata wasudi waluchiju Eju saba mungo ni mwao kajifikireze tabu ziona wezi garitse hao hamba hizo shana la hakika womsui barloni mo garzamba ona kuzeha shana la hakika womsui barloni mo imana nzamba okusudi hindi tujukanyo wandu mwenza imani rihantuka umkonsiwa hatu mkomori amadeli zambani mzee wangu bala na wenge na haki au kende namna ya risoma ukaya imalezia hatu mrejushiliwa mrukaribise mjeni ya himida ya tushila mru sasa fara leo eke mjeni kutoka ukajala hangu ntifushile na nimbedigo shanti mtushilie ntimane nae shaukadi mnikesheo no yote haki kwezi kwezi keja jomkinishia nikaze kifu izo na vumania nzambe banu watina ukana be siasa mbabe kweli ngasina mahukumina mfukare ranzira unde parti inu na njia ma politiki renderika na mkataba enti inu na ne politiki njahimilia hashari njahimila hashari tuko yonsi tihimi hafikira zambwana za hanzani hezenti ya hangu ikando wa kaufikiru kaya miajala hao wanifunga ikando wa kaufikiru kaya miajala hao wanibubua siwaswamihi pia siwaswamihi ntina shari na mru ituka uyonsi njahimilia mru haruhombi erowe hangu irahara au kama nzoni unde nsi hatu kwezi yode mana ikao ngabwezi handani yanifunga watina ukati redembi watina ukati mana na mru ituka uyonsi mi mwanadamu ekatambe kinyume hazo ya voti hansu mina